Acha, tini yo nang ro chung media rao no ma ringmo le kmang bo ya, abo sa sakhnari ga di. Joto no khakchang phi ou, khe chini Goshiram para wo taoh wo gas agency kta mai bo ye. Khe joto ba wo je gorib tong wo, kma kma tong abo gas thanng sao, Kanchanpur thanng pai sao mai ya. Khe chini thing khe kom dami bai mai nai chung khe je sorkar ni price wo chung khe ri tong, agency kta chini. Bo Goshiram wo mai ou, Goshiram chini office khe bo mangso dugan ni salthang. Khe chini thing yo kom dam bai sao mai nai, khe plus subsidy chini abo bini account no hahphi nai beneficiary. Khe chini thing yo Kanchanpur wo hoito ba aro 1200 khe chini thing yo 950 rao bai mai nai. Khe tre tre kau kha plus phaiphi nai ta connection pho khe phai mai ou chini thing yo, hoito ba Damchora, Kanchanpur ni abo rao ni chini thing yo transfer pho khe phai mai nai. Joto phai ye chini bo Goshiram para chini office wo phai ye, joto rao apply khe la phai mai nai. Ekdom anytime, phoing chini office time khe phoing 9ta ni ching yo, saroi ni 4ta obdi chini office time boro khula tong ou. Je brouh pho, every Sunday hoite yo chini office open. O Sunday close. Including holiday, public, matang government holiday, okay? Government holiday khe chini khe apho khe close tong nai. Chini khe Sunday, Sunday close. Chini khe office time khe 9ta ni ching yo 4ta obdi tong nai. Joto no bo khe mane bo chini, bo media chini khupo 24 through di khe joto no sirimon kau. Joto no khakchang phi ou. Acha, hing khe subsidy le bekhe mai nai ya? Boro khe sa confusion ta mami khe customer pai phai ha hing khe. Mane dam kom bai le mai nai bro? Dam kom bai mai nai. O je chini, mane government ni je through phaimo, abo for example, taoh wo nougkha ta ni chung gas phai ye ro tainglai phai chini thing yo kap bai. Hing khe bini tini yo phai ye tainglai phai khe abo ni thing yo bini account wo hah thanng nai bini rang subsidy abo se taoh wo. Mane gas thaiha ni kau kau saisang phai hing khe 1000 khe subsidy le bsa rao ha. Subsidy hoite ba aro 150 taka pho hah thanngmai ou. Chini thing yo. Up down. Up down, ekdom. Se ekdom 100% se chini thing yo. Je chini je bo media through 2000, mane 2024 chini boro taoh wo bo media through di nai di, taoh wo chini bo kta khosa taoh wo prai nougkha taha kaha. Ekdom tele continue chung chalu no phi nai chini thing yo. Anytime stop mai phi nai chini thing yo. Chini godown khe abo Goshiram para. Mane mtui mtui zaga ni brouh rao le phai la. Je khe chini Satnala chini yo je ekdom Bandarima Sakan Sermulo phai ro Goshiram Anando phai ro phai la phai mai chini boro wo. Ekdom kom dam bai. Hing khe ada khe bo je zaga wo, taoh wo to blade rao to chung 1200, 1300 khe mai tong. Hing khe je brouh jodi yo se business khe mchu tongnai ha hing khe bo mtui ye gas keha card bai khe ye gbang khe 120 de, 1300 de, ma hing le 500 khan gas cylinder de, abo dei khe lamai bo de keha card bai. Lamai abo chini chung subida ri nai abo brouh no pho. Phai la phai mai ou. Mane je brouh jodi se by chance business khe mchu tongmo khe brao khe mai. Phai ye ro contact phai di. Acha, bo khe Goshiram Para. Hing khe bo, mai sa nai, bo area ni mung khe? Bo khe Goshiram Para High School ni opposite ro klai ou bo chini. Acha, bo nang ni je gas ni, nang taoh gas agency, bo company ni mung khe? Bo khe MS Goshiram Para bo khe, Indes bo khe. O, Indes ne? Acha. Hing khe, nang bai le bekhe krunglai yag nai? Chung bai chini contact number ri tong ou, boro already chini office time bo phai khe mal. Abo saka nuhmo ma contact number de? Bo khe mai bo pho, bo contact bo pho tong, bo contact number bo pho krunglai mai ou. Khakchang phi ou joto no. Bo chini khupo, bo khupo 24 di khe nailai di, bo sirimo kau joto no. Khakchang. Bo ni mane license khemo. Gas ni bo. Bo khe Government of India from GST registration ne? Yes. Tre khe? Bo pho tong phi ou chini bo. Tre khe bo khe majak mani? Bo pho license tong chini bo. GST kma kma everything tong boro. Lab se bisoi tong. Acha. Photo de. Kau sa nang.